ንስኻ ካብ ዓለም ጎበዛት ተምሃሮ ኢኹም ስለዚ እሎም ማዓንቲ 10 ምስ ስምዒትና ዝተሓሓዙ ቃላት ክንርኢ ኢና እዞም ቃላት እዚኦም ንፅባሕ ከይትሕድርዎ ኩለኹም ቢሮን ወረቐትን ብምሓዝ እዞም 10 ቃላት ኣጽንዕዎም ኢኹም You are the brightest student in the world and you have a lot of potential. So today you must study these 10 words for our feelings. محقس happy محزن sad منداد angry مهنتاي excited مفرح scared مدنقر confused مسرچاو bored مخرع proud midcam tired مدنقز nervous يقني لي እዚኣቶም ይኻልኦቲ በብመዓልቱ ምእንታን ክበጽሕኹም እዚ ቻናል እዚ ሳብስክራይብ ግበሩ ኢኹም love you ህፃናት bye bye see you next time